Йошкар-Олара Раҫҫейри ҫамрӑксен театрӗсен фестивалӗ уҫӑлчӗ. Ӑна Мари Республики 100 ҫул тултарнине халалланӑ. Уява чӑваш артисчӗсем те хутшӑнчӗҫ. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ фестивалӗн пӗрремӗш кунӗнче сцена ҫине тухрӗ. Ун ӗҫне куракансем те, тӳресем те пысӑк хак пачӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене сакӑр номинацире чысларӗҫ, вӗсен ячӗсем ыран паллӑ пулӗҫ. Фестивале пирӗн театр мӗнле спектакльпе хутшӑннине Вероника Павлова корреспондент пӗлет. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗ 525 трагикомедипе куракансене тыткӑнларӗ. Тӗп сӑнар Коля хальхи ҫамрӑксене хумхантаракан ыйтусене хускатать. Ӑна малашлӑх иккӗлентерет. Пурӑнма тем пек йывӑр пулсан та лайӑххи ҫав-ҫавах чылай. Ҫак шухӑша каччӑ пуҫра пӗрре мар ҫавӑрттарать. Пьеса авторӗ Питӗрти ҫамрӑк драматург Данила Привалов. Спектакль режиссерӗ Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн артисчӗ Дмитрий Михайлов. Ку вӑл унӑн пӗрремӗш пысӑк ӗҫӗ. Спектакль пӗлтерӗшӗ пирӗн ҫамрӑксене мӗн хальхи пурнӑҫра мӗн кулянтарать, мӗн шутлаттарать, ҫавна кӑтартса патӑмӑр ҫак спектакльпе. А мӗн шутлаттарать вӗсене? Мӗн вӗсене кулянтарать? Мӗнле проблемӑсем хальхи ҫамрӑксен? Унта наркомани те, унта ӗҫкӗ-ҫикӗ те, унта юрату та паллах. Ҫакӑн пек фестивальсем вӗсем кирлӗ. Юлашки вӑхӑтра ытларах ача-пӑча фестивалӗсем ҫукпа пӗрех вӗсем. Ку вӑл чӑнах та пӗрремӗш ача-пӑча театрӗсен фестивалӗ. Ҫавӑнпа та эпир шанса тӑратпӑр ҫак фестиваль тепӗр ҫул та пулать вӑл, тата тепӗр нумай ҫул та пулать вӗр. Эпир вара чӗнсессӗн килсех тӑратпӑр. Спектакле пуянрах тӑвас тесе хальхи технологисемпе хастар усӑ курнӑ. Тӗслӗхрен, сӑнарсен асӑнӑвӗсене экран ҫинче кӑтартаҫҫӗ. Мари Республикин театрӑн сцени пирӗннипе танлаштарсан пӗчӗкрех. Сарӑлса утса ҫӳреме вырӑнӗ те сахал, тет Дмитрий Михайлов режиссер. Ҫапах ҫак артистсене пьеса шухӑшне кашни куракан патне илсе ҫитерме чӑрмав кӳмерӗ. Куракансем нумай. Спектакле ӑшшӑн кӗтсе илеҫҫӗ. Жюри членӗсем тивӗҫлӗ хак парасса шанатпӑр. Фестивале пилӗк театр хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Хусан, Ӗпхӳ, Рязань, Шупашкар тата Йошкар-Ола артисчӗсем хӑйсен пултарулӑхӗпе юпа уйӑхӗн 23-мӗшчен савӑнтарӗҫ куракансене. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Николай Семенов.